Hanya hai lam sogon norok no ani YouTube channel o norok tini ana blogo nai tongdi chini parani Kailaipanda hamjak gwinya thang tong simna digi tai srapcha tongkha chung lam nai tabo dol rok no nasingjak borok jogali tongo norok nugui mano no simna bwkhak chung hamjakgwinya thang tongo norok ani logi logi o bolong no choi nai tongo no nugui manai tei masa sokojak ungkulugo tei bo tong khusini dol aro thangke norok no phunuknai norok nai tongdi o bolong no choi karwi chung tabuk himi tongo prai 1 kilometer kacha lamangnai a jaga soginani norok no phunukano norok nai tongdi o bolong no choiyawi hambai. Sorry, ang nung may tayo pala. 땀뽕이 나본 저보다 감성 먹으면 감성 나. 야 그러면 야 같다. 땀뽕이 나본. Mokol buskango no kya hai kheno ayung mayuk sheyango Mokol buskango no kya hai kheno ayung mayuk sheyango buji nanaya shina bothanya bukha bishingo Rvaye tongo Shina bonaya Shina bothaya Bakha bishingo Rvaye tongo Mokol buskango no kya kheno ayung mayuk sheyango Shalkalo nang bay nuglaya Shalkalo kog mashalaya